İngilizlerin devleti seri cinayetlere başladı. Evet. Hepsi doğal ölüm diyorlar. Hakikaten doğal ölüm görüntüsü şeklinde oluyor. Yani bir kimyasal madde veriyorlar adamlara. Hepsini tek tek öldürüyorlar. Yani Rusya'nın eskiden öyle siyasetçisi şunu bunu 2-3 yılda bir ölürdü, duyardık. Şimdi bir haftanın içerisinde seri ölümler var. Peş peşe hemen hemen her gün birini öldürüyorlar.